Halo sahabat Puskesmas Sigalu 1. Mari belajar tentang tata cara etika batuk dan tata cara mengeluarkan dahak. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Tata cara etika batuk. Yang pertama, saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan. Yang kedua, buang langsung tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Yang ketiga, ketika dalam keadaan terdesak, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Yang keempat, selalu gunakan masker ketika flu dan batuk. Hai sahabat, mari belajar tentang tata cara mengeluarkan dahak. Yang pertama, tarik nafas secara dalam sebanyak 3 kali dengan posisi membungkuk. Lalu, sentakan untuk mengeluarkan dahak dengan posisi mulut tertutup. Yang kedua, bila hal yang sebelumnya sulit untuk dilakukan, maka sahabat bisa dibantu dengan cara yang pertama, berkumur-kumur dengan air bersih. Yang kedua, lari-lari kecil di tempat. Yang ketiga, minum teh manis yang hangat. Yang keempat, meminum obat pengencer dahak. Demikian video tentang tata cara etika batuk dan tata cara mengeluarkan dahak. Semoga bermanfaat. Terima kasih.